በዛሬ ቪዲዮ ቱቶሪያል ይዤላችሁ የቀረብኩት ለ11ኛ ክፍል የሚሆን የኬሚስትሪ ትምህርት ነው። በዛሬው ለሰናችን የግሬድ 11 ኬሚስትሪ አዮኒክ ቦንዲንግ ፓርቱም እና ይሆናል ማለት ነው። በዛሬ ለሰናችን ኤክሰፕሽንስ ቱ ኦክቴት ሩል ኢን አዮኒክ ኮምፓውንድስ እናያለን። በተጨማሪም የአዮኒክ ኮምፓውንዶች ፕሮፐርቲስ እናያለን ማለት ነው። There are certain exceptions to octet rule in context with ionic compounds. ስለዚህ አዮኒክ ኮምፓውንዶች ሆነው ኦክቴት ሩል የማያሟሉ አሉ። ኦክቴት ሩል ስንል ምን ማለታችን ነው? 8 ኤሌክትሮን on its outer shell መኖር ማለት ነው። ኦክቴት ሩልን የማያሟሉ በሁለት መክፈል ይቻላል። less than octet ማለትም ሴንትራል አተሙ is deficient of electrons ማለት ነው። ስለዚህ deficient of electrons ማለት 8 ያልሞላ ማለት ነው። less than octet ስንል ከ8 በታች የሆነ ኤሌክትሮን ሲኖራቸው ማለት ነው። more than octet ስንል ደግሞ ከ8 በላይ ኤሌክትሮንስ on their outermost shell ሲኖራቸው so we call this the 18 electron rule እንለዋለን ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ሁለቱም ኦክቴት ሩልን የማያሟሉ አዮኒክ ኮምፓውንዶች በዚህ መልኩ ክላሲፋይ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። Ions of some elements which are near to helium in the periodic table do not obey the octet rule. ስለዚህ እነዚህ ሂሊየም አጠገብ ያሉ አዮኖች ኦክቴት ሩልን አያሟሉ። ለምሳሌ ሃይድሮጅን አንድ ነው ያለው። ስለዚህ ሃይድሮጅን ማይነስ ብንወስድ አንድ ኤሌክትሮን እና አንድ ፕሮቶን ነው ያለው። አንድ አክሰፕት ካደረገ በኋላ ማን መሰለ? ሂሊየምን መሰለ ማለት። ስለዚህ አውተሞስት ሼሉ ላይ ስንት ኤሌክትሮን ነው ያለው? 2። ስለዚህ ይሄ ኦክቴት ሩል አያሟላ ማለት ነው። ሊቲየም ፕላስ ብንወስድ ሊቲየምም 3 ኤሌክትሮን ነው ያሉት። ስለዚህ አንድ ከሰጠ በኋላ ምን ይሆናል ማለት ነው? አሁንም ሂሊየም ነው የሚመስለው ማለት ነው። ሲሚላርሊ ቤሪሊየም ፕላስ 2 ቦረን ፕላስ 3 እነዚህ አዮኖች ኦክቴት ሩልን የማያሟሉ ኤሌመንትስ ናቸው ማለት ነው። ሶ እነዚህ ማንን ነው የሚመስሉት ማለት ነው? ሂሊየምን ነው የሚመስሉት ማለት ነው። ምንም እንኳን 8 ኤሌክትሮን on their outermost shell ባይኖራቸውም they have what a stable configuration still ግን stable የሆነ ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን አላቸው ማለት ነው። compounds like lithium hydride, beryllium chloride and boron trifluoride are stable in spite of short of electrons around the central atom than the octet. ስለዚህ ምን ማለት ነው? እነዚህ ኮምፓውንዶች ስቴብል ናቸው ምንም እንኳን ሴንትራል አተማቸው 8 ኤሌክትሮን ባይኖራቸውም they are still stable ማለት ነው። In this case the number of electrons around lithium, beryllium and boron is 2, 4, 6 respectively. ስለዚህ ምን ማለት ነው? ሊቲየም ለምሳሌ አቶሚክ ነምበሩ ስንት ነው ብለናል? 3። ስለዚህ አቶሚክ ነምበሩ 3 ማለት ኤሌክትሮኖቹ እንዴት ነው አሬንጅ የሚሆኑት? in shell 2, 1. ቤሪሊየም 4 አቶሚክ ነምበር አለው። ስለዚህ ሼል ላይ ኮንፊግሬሽኑ ስንሰራ 2, 2 ይሆናል። ቦረን 5 አቶሚክ ነምበር አለው። ስለዚህ ሼል ኮንፊግሬሽኑ ስንት ይሆናል? 2, 3. ስለዚህ ጋር ሊቲየም ሃይድራይድ ለምሳሌ ኮንሲደር ብናደርግ ሃይድሮጅን አንድ ነው ያለው። ስለዚህ አንድ ኤሌክትሮን ያዋጣሉ ማለት ነው። እነዚህ ኮምፓውንዶች they are more of covalent compounds ማለት ነው። ኤክሰፕሽኖች ናቸው እነዚህ። ስለዚህ 2 ኤሌክትሮኖች around the central atom of lithium ይኖራሉ ምክንያቱም ሼር ስለሚያደርጓቸው ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ቤሪሊየም ክሎራይድ ቤሪሊየም 2 ኤሌክትሮን ነው ያሉት on its outermost shell። ስለዚህ ክሎሪን ያው 7 ነው ያለው። ስለዚህ አንድ ሼር ያደርጋል። አንደኛው ክሎሪንም እዚህ ጋር ሼር ያደርጋል። ስለዚህ እነዚህ ሼር የሚደረጉ ኤሌክትሮኖች ብዛት ስንት ይሆናሉ ማለት ነው? around the central atom of beryllium 4 ይሆናሉ ማለት። ስለዚህ ቤሪሊየም 4 ኤሌክትሮኖች ይኖሩታል around the central atom ማለት ነው። similarly boron 3 ኤሌክትሮኖች ናቸው ያሉት on its outermost shell ማለት ነው። ፍሎሪንም 7 ነው። ስለዚህ አንድ ሼር ያደርጋል። ፍሎሪን አንድ ሼር ያደርጋል። ፍሎሪን
አንድ ሼር ያደርጋል። ስለዚህ እነዚህ ቦንድ ብንፈጥር እንደዚህ አድርገን ስንት ኤሌክትሮንስ around the central atom of boron ይኖራል ማለት ነው? 6 ይኖራል ማለት ነው። ስለዚህ 6 ኤሌክትሮኖች ይኖራሉ። ስቲል እነዚህ they are less than octet ማለት ነው። ግን ምንም እንኳን 8 ኤሌክትሮን around the central atom ባይኖራቸውም stable ናቸው ግን ማለት ነው። Although atoms with less than an octet may be stable, they will usually attempt to form a force bond to get 8 electrons. ስለዚህ እነዚህ less than octet ያላቸው ኮምፓውንዶች ምንም እንኳን stable ቢሆኑም still incomplete የሆነ ኦርቢታል ስላላቸው ምን ፎርም ለማድረግ ይሞክራሉ? 8 ኤሌክትሮን እንዲኖራቸው አራተኛ ወይም አራት ቦንድ እንዲኖራቸው ይሞክራሉ ማለት ነው። when possible ሲቻል ማለት ነው። ለምሳሌ boron trifluoride reacts with fluoride ion to form boron tetrafluoride. so እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት fluoride ion excess የሆነ ኤሌክትሮን አለው ወይም excess ኤሌክትሮንስ አሉት whereas boron trifluoride ደግሞ incomplete የሆነ ኦርቢታል አለው። The ions of some transition elements and post-transition elements do not usually obey the octet rule. ስለዚህ አንዳንድ ትራንዚሽን ኤሌመንቶች እና እነዚህ post-transition elements የምንላቸው እና lanthanides and actinides የምንላቸው እነዚህ they don't usually obey the octet rule አያሟሉም። For transition metals, the 18 electron rule replaces the octet rule. ስለዚህ octet rule ስለማያሟሉ octet rule replace የሚያደርግ ሌላ ሩል አለ and it's called the 18 electron rule ማለት ነው። ለምን? due to the involvement of d orbitals of these atoms ማለት ነው። እነዚህ አተሞች or ኤሌመንቶች ምን አላቸው? d orbital አላቸው። ስለዚህ ይሄ d orbital involve ስለሚሆን because of this እነዚህ ኤሌመንቶች octet rule አያሟሉ። for post transition elements ያው እነሱም f ነው involve የሚያደርጉ። ስለዚህ due to the involvement of f orbital they don't usually obey the octet rule ማለት ነው እነሱ። It's important to note that when these atoms form positive ions positive ion እንዴት ነው የሚፈጠረው ብለናል? positive ion የሚፈጠረው በመስጠት ነው ብለናል። ስለዚህ ሲሰጡ these electrons are always lost first from the shells with the highest value of principal quantum number ማለት ወይም ሼል ማለት ነው። ኤሌክትሮን ስናስወጣ ከመጨረሻ ካለው ሼል ነው የምናስወጣው ማለት ነው መጀመሪያ። so this is very important. ለምሳሌ let us write the electron configuration of iron. ስለዚህ የአይረን ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን እንዴት ነው የሚጻፈው? 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 and then 3d6. ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር you have to remember 4s በኤነርጂ lower in energy ነው ከ3d ስናወዳድረው ማለት ነው። ስለዚህ ለዚህ ነው መጀመሪያ 4s የሚሞላው። ነገር ግን አሁን ኤሌክትሮን ስናስወጣ ከየት ነው የምናስወጣው? አሁን ስናስወጣ መጀመሪያ የምናስወጣው ከዚህ ነው ማለት ነው። ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ለምሳሌ አይረን +2 ፎርም ሲያደርግ ሁለቱም ኤሌክትሮኖች የሚወጡት ከዚህ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ምን ይሆናል ማለት ነው? በዚህ መልኩ ይጻፋል ማለት ነው። አሁን ሼል ላይ እነዚህ ኤሌክትሮኖች ብናስቀምጣቸው 2 8 14 ይሆናሉ ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት የመጨረሻ ሼል ላይ ስንት ኤሌክትሮኖች ነው ያሉት? 14 ነው ያሉት። ስለዚህ ይሄ octet rule ኦቤይ አያደርግም ማለት ነው። octet rule ማለት መጨረሻ ሼል ላይ 8 ሲኖራቸው ማለት ነው። ግን 14 ነው ያለው። ስለዚህ more than octet የተባለው ለዚህ ነው ማለት ነው። ግን it is still stable ማለት ነው። +3 ደግሞ ስናደርግ አሁን እነዚህ highest principal quantum ላይ ስንት ኤሌክትሮን ነበር? 2። ስለዚህ አሁን ከየት የምናስወጣ ማለት ነው? ከ3d ማለት 3d ነው የምናስወጣ ማለት ነው። ምንም እንኳን አሁን እዚህ ጋር ሶስቱም እነዚህ on the third shell level ቢሆንም በኤነርጂ ትልቁ አሁን የትኛው ነው ማለት ነው? 3d ነው ማለት ነው። ስለዚህ ከ3d አንድ ኤሌክትሮን ተጨማሪ በማስወጣት Fe+3 በዚህ መልኩ
ምን ማድረግ ይችላል? ፎርም ማድረግ ይችላል። and this configuration is still stable ማለት ነው። ግን you have to remember these configurations, both this configuration and this configuration are not isoelectronic with any of the noble gas ማለት ነው። ይህ ኖብል ጋዝ ከኖብል ጋዝ ኮንፊግሬሽን ጋር isoelectronic አይደሉም ማለት ነው። ምን ማለት ነው isoelectronic? species that have the same number of what? same number of electrons ማለት ነው። all right, አሁንም tin consider ብናደርግ tin, the heavier post transition elements like lead and tin lose the p electrons or both p and s electrons from the valence shell. ስለዚህ እዚህ ጋር ደግሞ አሁን ለምሳሌ የቲን ኮንፊግሬሽን ይሄን ይመስላል። አሁን ኤሌክትሮን ስናስወጣ መጀመሪያ የምናስወጣው ከምን ብለናል? from the highest energy level። ነገር ግን አሁን እዚህ ጋር highest energy principal number ስንት ነው? የትኛው ነው? 5s2 እና 5p2 ነው። እነዚህ because they belong to the same shell ወይም energy level ምክንያቱም 5 ነው highest ግን በኤነርጂ አሁን ማወዳደር አለብን። የትኛው ነው በኤነርጂ ሃየር? ስለዚህ ሃየር የሆነው 5p2 ነው። ስለዚህ መጀመሪያ ከየት ነው የምናስወጣው ማለት ነው? ከp ነው የምናስወጣው ማለት ነው before removing an electron from s ማለት። ስለዚህ ሁለት ኤሌክትሮን አሁን ስናስወጣ እንዴት ይሆናል ማለት ነው? እነዚህ እናስወጣን እንደዚህ ይሆናል ማለት ነው 10+2 10+4 ከተባለ ደግሞ አሁን ኔክስት የሚወጣው ከምንድን ነው የሚሆነው ማለት ነው? ከ5s ማለት። ስለዚህ እንደዚህ ይሆናል ማለት ነው ኮንፊግሬሽኑ የ10+4 ማለት ነው። general properties of ionic compounds. so general properties of ionic compounds includes crystalline nature አላቸው፣ high melting point and boiling point አላቸው፣ ability to conduct an electric current when molten or in aqueous solution። ስለዚህ ionic compounds ኤሌክትሪሲቲ ማስተላለፍ አቅም የሚኖራቸው ሜልት ሲሆንና ሲማሙ ብቻ ነው ማለት ነው። and are soluble in polar solvents like water ማለት ነው። እነዚህ these are some of the general properties of ionic compounds ማለት ነው። I said before ionic compounds are crystalline solids at room temperature and the fundamental units of ionic solids are positive and negative ions. ስለዚህ remember ionic compound የሚፈጠረው በpositively charged እና negatively charged በሆኑ ፓርቲክሎች መካከል ያለ force of attraction ብለናል። ስለዚህ the smallest units that an ionic solid can have ማለት ነው። so just remember that. so these crystalline ionic solids are usually brittle. ስለዚህ በቀላሉ ይሰበራሉ and this is due to the existence of strong electrostatic forces of attraction between the ions. ስለዚህ እነዚህ positively charged የሆኑት ፓርቲክሎች እና negatively charged የሆኑት ፓርቲክሎች ያለው force of attraction በጣም strong ስለሆነ በቀላሉ ምን ይሆናሉ? ይሰበራሉ ማለት ነው። ionic compounds usually have high melting and boiling points. አሁንም this is attributed to the presence of what? strong electrostatic force between the ions ማለት። ስለዚህ አሁንም እነዚህ ionic compounds ሜልት ለማድረግ ወይም ቦይል ለማድረግ በጣም ብዙ ኢነርጂ ያስፈልገናል። ለምን? because of the presence of what? strong electrostatic force of attraction ማለት ነው between the ions. so these forces can be overcome only by applying very large amount of energy. ስለዚህ ይሄን ለመስበር ወይም ሜልት ለማድረግ ማለት ያው ወደ አይን መቀየር ማለት ስለሆነ ማለት ነው ወይም ቦይል ለማድረግ በጣም ብዙ amount of energy ምን ማድረግ አለብን? መጠቀም አለብን ማለት ነው። conductivity. so ionic compounds can conduct electric currents when molten or in aqueous solution. ስለዚህ ionic compounds በሊኩዊድ ወይም ደግሞ በሶሉሽን ሲሆኑ ምን ማድረግ ይችላሉ? ኤሌክትሪክ ከረንት ማስተላለፍ ይችላሉ። ስለዚህ they can conduct electricity when molten or in aqueous solution. አሁንም this is due to the presence of what? mobile ions ማለት ነው። ስለዚህ ሜልት ሲሆኑ ወይም ሶሉሽን ፎርም ሲያደርጉ ምን ፎርም ስለሚያደርጉ ማለት ነው? ሞባይል የሆኑ አይኖች መፍጠር ስለሚችሉ
ኤሌክትሪሲቲ ማስተላለፍ ይችላሉ ማለት ነው። however ionic compounds do not conduct electricity in solid state ስለዚህ in solid state ሲሆኑ ግን ኤሌክትሪሲቲ ማስተላለፍ አይችሉም ምክንያቱም these ions are what in compact form when position ማለት because the ions are in compact position ionic compounds do not conduct electricity in solid state ማለት ነው when ionic compounds dissolve in water cations and anions are formed ስለዚህ ካታዮኖቹ ወደ ካቶድ ይሄዳሉ and አናዮኖቹ ወደ አኖድ ይሄዳሉ አሁን እዚህ ጋር ሁለት ካታዮን እና ሁለት አናዮን ስላለ ዲስቻርጅ የሚሆነው የትኛው ነው የሚለው grade 12 ላይ ተማርታላችሁ what's important is for you to recognize that these ions are responsible for conducting electric current an ionic compound melts they form or they dissociate into what cation and anion አይደል positively charged የሆኑና negatively charged የሆኑ particles form ያደርጋሉ and these mobile ions are responsible for conducting electric current ማለት ነው what's important is when an ionic compound melts or is in aqueous solution it can conduct electricity ማለት ነው whereas in solid state ግን conduct እንደማያደርጉ ማወቅ አለባችሁ because these cations and anions are in a fixed position ማለት ነው when they are in solid state ማለት ነው ionic compounds are usually soluble in inorganic solvents like water but insoluble in organic solvents like benzene ethanol and carbon tetrachloride ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ እንደነ ቤንዚን ኢታኖል ካርቦን ቴትራክሎራይድ እነዚህ ኦርጋኒክ ሶልቨንትስ ናቸው ionic compound ግን dissolve አያደርጉም ማለት ነው whereas inorganic solvents የሆኑት እንደነ water ግን ionic compound ምን ማድረግ ይችላሉ ማለት ነው dissolve ማድረግ ይችላሉ ማለት ነው ወይም ionic compounds dissolve ይሆናሉ ማለት ነው in water ማለት ነው other properties ionic compounds are non volatile ስለዚህ እነዚህ አይተን ነው ማለት ነው non volatile ናቸው and they are very resistant to heat but many will be easily broken by what by water ማለት ነው ምክንያቱም ቀደም እንዳልነው ionic compounds dissolve ይሆናሉ ብለናል in water ማለት ነው ግን you have to remember they are very resistant to heat ማለት ነው because of the presence of strong የሆነ electrostatic force of attraction between the ions ማለት ነው all right አሁንም እንደተለመደው ያው ፖዝ አድርጋችሁ ጥያቄውን ለመስራት ሞክሩ እኔ ያው መልሱን ሰጣችኋለሁ ማለት ነው The principal exceptions to the octet rule are found in ionic compounds in which the cations do not acquire noble gas configuration. Identify the cations that obey or violate the octet rule. ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ለምሳሌ what is the oxidation state of iron? So you have to remember አሁን ionic compound ፎርሙላ ስንጽፍ በክሪስ ክሮስ ሜትድ ነው የምንጽፈው ምን ማለት ነው አሁን እቺ 3 ከየት ነው የመጣችው ማለት ነው ከአይረን ማለት ስለዚህ ክሎሪን -1 ነው 3 times -1 is what -3 ስለዚህ አይረን +3 ነው ማለት ነው ክሎሪን -1 ሶ ክሪስ ክሮስ እናደርገው እቺ 3 እዚህ ትመጣለች አይረን 3 ክሎራይድ ሆነ ማለት ነው የአይረን 3 ካታይናችን አይረን +3 ሆነ ማለት ነው atomic number of iron is 26 ስለዚህ configuration of ስንጽፍ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d6 አይደል አሁን +3 ማለት ይሄ የአይረን ነው ማለት ነው የአይረን configuration ነው now የአይረን +3 ስለተባለ የአይረን +3 configuration ስንጽፍ so remember when electrons are lost they are first lost from the outer most shell when highest principal quantum number ስለዚህ highest principal quantum number 4 ነው ስለዚህ ከዚህ ነው መጀመሪያ የምናስወጣው ማለት ነው ሁለት ከዚህ እናስወጣለን አንድ ከዚህ ስንት ይሆናል ማለት ነው 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6
3d5 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ኦቤይ ያደርጋል ኦክቴት ሩል ወይስ ቫዮሌት ያደርጋል? ኦክቴት ሩልን አይከተልም ማለት ነው። ራይት እስቲ ሼል ኮንፊግሬሽን እንጻፍ። የመጀመሪያው ሼል 2 ኤሌክትሮን አለው፣ ሁለተኛው 8፣ ሶስተኛው ደግሞ 13። ስለዚህ ምን ማለት ነው? ቫለንስ ሼሉ 13 ኤሌክትሮን አለው ወይም ደግሞ ቫለንስ ሼል ኮንፊግሬሽኑ 3s2 3p6 3d5 ነው። ይሄ ከምን ይለያል ማለት ነው? ከns2 np6 ይለያል ማለት ነው። ስለዚህ ምክንያቱም ቫለንስ ሼል ኮንፊግሬሽኑ ከዚህ ጋር ስለማይመሳሰል ይሄ ካታየን ቫዮሌት ያደርጋል እንላለን ማለት ነው። ኦክቴት ሩል ቫዮሌት ያደርጋል እንላለን ማለት ነው። for this reason copper to oxide oxidation state እንዴት የምታውቁት? CO ማለት አሁን ይሄ -2 ነው። so 0 እንዲሆን ምን መሆን አለበት? ይሄ x ብትሉት የx ዋጋ ስንት መሆን አለበት? +2። ስለዚህ copper +2 ነው ማለት ነው። so copper 29 ነው። 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d9 remember ችን እንደምናደርጋት ችኛዋ እንደቺ አንድ ነች፣ እቺ ደግሞ 10 ነች ማለት ነው። ምክንያቱም ስቴብል የሆነ ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን ኦፍ ኮፐር 4s1 3d10 ነው። ምክንያቱም half filled is or full filled is more stable than unfulfilled orbital copper +2 ለመፍጠር ምንድነው የምናደርገው ማለት ነው? ኤሌክትሮን ከዚህ እናስወጣለን። ከየት ነው የምናስወጣው ግን? ከሃይስት ኤነርጂ ሌቭል። ስለዚህ copper +2 ኤሌክትሮን ስናስወጣ ከየት ነው የምናስወጣው? መጀመሪያ ከሃይስት ኤነርጂ ሌቭል ወይም ሃይስት ፕሪንሲፓል ኳንተም ነምበር ብለናል። ሃይስት ፕሪንሲፓል ኳንተም ነምበር የትኛው? 4s ነው ማለት። ስለዚህ ከዚህ አንድ ስለዚህ ምን ይሆናል ማለት ነው? 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 እና 3d9 ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ የኮፐር +2 ኮንፊግሬሽን ነው ማለት ነው። እና አሁን እስቲ ሼል ኮንፊግሬሽን ደግሞ እንጻፍ። የመጀመሪያው ሼል ላይ 2 አለ፣ ሁለተኛው ሼል ላይ 8፣ ሶስተኛው ሼል ላይ ስንት አለ? 2 እዚህ 8 17 ማለት። ስለዚህ ይሄ ሼል ኮንፊግሬሽኑ 17 ኤሌክትሮን ወይም ደግሞ ቫለንስ ሼል ኮንፊግሬሽኑ 3s2 3p6 3d9 ነው which is different from ns2 np6 ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ የኖብል ጋዝ ኮንፊግሬሽን ነው። ይሄ ግን ከዚህ ስለሚለይ ይሄም ቫዮሌት ያደርጋል ማለት ነው ኦክቴት ሩልን። so because sodium belongs to group 1 sodium charge ስንት ነው? ወይም oxidation state +1 ነው። ስለዚህ ሶዲየም 1s2 11 ነው ያለው 2s2 2p6 3s1 ስለዚህ አንድ ኤሌክትሮን አሁን ሶዲየም ፕላስ ማለት ምን ማለት ነው? አንድ ኤሌክትሮን ከዚህ ማስወጣት ማለት ነው። so 1s2 2s2 2p6 will be the configuration of sodium plus ማለት ነው። አሁን እዚህ ጋር configuration ምን ይሆናል? መጀመሪያ ሼል ላይ 2 አለ፣ ሁለተኛው ሼል ላይ 8 so 8 አለ መጨረሻ ሼል ላይ። ስለዚህ አሁን ይሄ ቫለንስ ሼል ኮንፊግሬሽኑ 2s2 2p6 አለ which is similar to ns2 np6 ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ምን ያደርጋል ማለት ነው? it obeys the octet rule ማለት ነው። ሊቲየም አሁንም እዚህ ጋር ግሩፕ 1 ስለሆነ oxidation state +1 ነው ማለት ነው። so ሊቲየም 3 ኤሌክትሮን ያለው 1s2 2s1 so አሁን ይሄ ስንት ይሆናል ማለት ነው? ሊቲየም +1 ማለት 1s2 ስለዚህ አሁን remember octet rule ስንል ቫለንስ ሼል ኮንፊግሬሽን ስንት ይሆናል ማለት ነው? 2 ነው 1s2 ነው ቫለንስ ሼል configuration different from 1 ns2 np6 ማለት ስለዚህ አሁን ይሄ ቫለንስ ሼል ኮንፊግሬሽኑ ከዚህ ስለሚለይ ይሄም
ቫዮሌት ያደርጋል ማለት ነው። ነገር ግን remember that this configuration lithium plus 1 configuration is a stable configuration because it has obtained a stable configuration similar to that of helium. helium ስለሚመስል ይሄ configuration stable configuration መሆኑን እንዳትረሱ ማለት ነው። Draw Lewis structure for methane, boron trifluoride, sulfur hexafluoride. How many electrons are present around the central atoms of carbon, boron, and sulfur, respectively? What is the difference between the central atoms in terms of number of electrons? Are these in conformity with the octet rule? Can you name some more examples similar to this one? ስለዚህ ምን ማለት ነው? እዚህ ጋር መጀመሪያ ሊውስ ስትራክቸር ሳሎን እየተባለ ነው። ስለዚህ ሊውስ ስትራክቸር ስንል መጀመሪያ ምን ማድረግ አለባችሁ? የCH4 ባላንስ ሼል ቶታል ባላንስ ሼል ካልኩሌት እናደርጋለን። ካርበን 4 አለው፣ ሃይድሮጅን 1 times 4 is what? ስለዚህ 8 አለው ማለት ነው ቶታሉ። አሁን ካርበን ነው ሴንትራል አተማችን፣ ሃይድሮጅን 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 ከዛ በኋላ በሲንግል ቦንድ ማያያዝ ማለት ነው። ስለዚህ ስንት ተጠቀምን? ሲንግል ቦንድ ሁለት ኤሌክትሮን ነው ሪፕሬዘንት የሚያደርገው ወይም የሚፈጠረው በሁለት ኤሌክትሮኖች መካከል ስለሆነ እዚህ ጋር 2 times 4 8 ተጠቅመናል። ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት around the central atom of ካርበን ስንት ኤሌክትሮን አለ ማለት ነው? 2 ጊዜ 4 8 አለ ማለት ነው። ስለዚህ 8 ኤሌክትሮንስ around the central atom of carbon አሉ ማለት ነው። ቦረን ትራይፍሉራይድ ስለዚህ አሁን መጀመሪያ ሊውስ ስትራክቸር ስሉ ካልኩሌት the total valence electron ቦረን ስንት አለው? 3 ቫለንስ ሼሉ ማለት ቫለንስ ሼል ኤሌክትሮን ይቅርታ። ፍሎሪን 7 ጊዜ 3 21 ሲደመር ስንት ይሆናል? 24 ስለዚህ ቦረን ፍሎሪን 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 እና በሲንግል ቦንድ እናያይዛለን። ስንት ተጠቀምን? 6 18 ስለዚህ እዚህ ጋር 2 2 6 እስኪሞላ ማለት ነው። እስኪሞላ 6 ስለዚህ 18 ተጠቀምን ጨረስን። around the central atom of boron ስንት ኤሌክትሮን አሉት ማለት ነው? 6 ኤሌክትሮን አሉት። ይሄ አሁን ኦክቴት ሩልን አያሟላም ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ this is not in conformity with the octet rule because this violates the law of octet ማለት ነው። ሌላው sulfur hexafluoride so let us calculate the total valence electrons 6 ነው ያለው sulfur ፍሎሪን ያው 7 ነው ብለናል times 6 is 42 ሲደመረው 48 ይሆናል። ስለዚህ sulfur ፍሎሪን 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 በእነ ሲንግል ቦንድስ እና ያያይዛቸው ስንት ተጠቀምን? 6 ጊዜ 2 12 ተጠቀምን። 6 36 እነዚህ እዚህ ጋር 6 ኤሌክትሮን እዚህ ጋርም 6 ኤሌክትሮን እንዲሁ እስኪሞላ ማለት ነው። ስንት ተጠቀምን? 6 ጊዜ 6 36 ጨረስን ማለት ነው። ለሴንትራል አተም ኦፍ ሰልፈር ስንት ኤሌክትሮን አሉ ማለት ነው? 12 አሉ። ስለዚህ ይሄ ኦክቴት ሩልን ኦቤይ አያደርግም ማለት ነው። የሁለተኛው ጥያቄ ምንድነው የሚለው? What is the difference between the central atoms in terms of the number of electrons? ስለዚህ ካርበን 8 ኤሌክትሮን ያለው ቦረን 6 ብለናል ሰልፈር ደግሞ 12 this in conformity with the octet rule so carbon because 8 ኤሌክትሮን ስላለው ይሄ ኦቤይ ያደርጋል ብለናል ቦረን ኦቤይ አያደርግም ወይም ኮንፎርም አያደርግም with the octet rule ሰልፈርም እንዲሁ ኮንፎርም አያደርግም ወይም ኦቤይ አያደርግም with the octet rule man can you name some more examples similar to this so ቀደም እንዳየነው ኦቤይ የሚያደርግ ሰልፈር ዳይኦክሳይድ ለምሳሌ መውሰድ እንችላለን ኦቤይ የማያደርግ ቤሪሊየም ክሎራይድ more than octet ደግሞ ያለው first pentachloride these are some examples similar to this ማለት ነው all about ionic bonding part 2